Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Mtanyo on Limpopo FM. Tamvatu azimayi akuchitira umboni kunena kuti Comrade Mtanyiwa ndizona zonena kuti tatseguladi mimba chokudya chimene tinadya ku Mzuzu kumene tinali ku msonkhano wa nthawi zonse wazokonda amayi. Ndizona anthu tatsegula mimba ndipo tayenda 11 hours kuchoka ku Mzuzu mpaka kumafika mcheumu kuli kuyimayima kuti mwina tizithandize mchire. Muli bwanji amayi a president, anthu amene mmacheza nawo takuti atsegula mimba. Mwaswera bwanji mwana wa kunyumba, mwana wa kumuzi, Ntramanja boys. Mwaswera bwanji tsiku lanu lati linali bwanji, moni wanu tutaulandira. Mwatiuzatu a Malawi kuti tiyende chitsogolo tisabwerere mbuyo. Ife sitikubwerera mbuyo. Malawi amene akubwerera mbuyo ndo MCP. Malawi amene akubwerera mbuyo ndekuti chipani chakecho chafoira, koma Amalawi amene sali pa chipani, Amalawi amene so ali ndi zipani zina, iwo maso awo ali patsogolo. Palibe amene akubwerera mbuyo. Nyani wa Mpongo akuti Amalawi tisabwerere mbuyo, tizipita chitsogolo. Zoyipa ndeta ziona mbuyomu, kuli bwino tizipita kutsogolo. Tuone kuti kodi kutsogoloko tikumana ndi zotani. Makanika amene gali moto ikagwa ndi kuphwanyika, amene amatha kuyiwongola. Walongosolatu, walongosola Ntramanja boys. Chigawo cha kumadzulo pa Limpopo FM kuchokera kuja ku area 47 ndi zodabwisa anthu ena kupita ku South Africa ndi kumakakambirana ndi boma la South Africa. Mutigwirire Comrade Mtanyiwa, mutigwirire Wabakiri Muluzi, pamene ife tili momuno Malawi momuno. Lero tutili ndi mwayi, lero tiziyamba ndi maprogramu ako asilikali. Amalawi tikufuna tithokoze asilikali amene akana kuthandizira kubera mavoti. Chigawo chinocho cha kumadzulo ndikufuna ndithokoze asilikali amene munapezedwa kunena kuti muthandizire kubera mavoti chisankho chimene chikubwerachi.
ndikuti ambuye alemekezeke, komanso ndibwereze mawu amene ndinanena mmamawa kunena kuti lodala bere limene munayamwa, lodana ndi katangale, lodana ndi zinthu zoyipa. Amalawi, chigawo chino chakumadzulo tikufuna tikudziwitseni kunena kuti asilikali anazapezedwa kuwuzidwa kuti inu mutithandize kubera mavoti 2025 ndipo malipiro anu muzilandira ma-US dollars. Koma asilikali gemu imeneyi ayikana kunena kuti ife tizilandira ma-US dollars, koma nanga azibale athu kumuzi azilandira nawo ma-US dollars. Asilikali ochenjera amenewo. Lero ndikuti asilikali mwajatuwani lero ndi asilikali day, soldiers day. Lerolo olo titalipanga tsiku la leroli kukhala soldiers day, anthu likafika tsiku limeneli tizikhala pa holiday. Ine sindikuona cholakwika. 17 October soldiers day. Asilikali kwakanira kunena kuti ife zobera chisankho ayi tikaponye 1 1 1 1 1 1 2 1 5 1 7 2. Amene ati awineyo alamuleso zikoli, koma osati kulilamula kupyolera mu chinyengo. Taonatu kwabweratu president waku India. President waku India wabwera ni madoctors ali mpopo waigula kuti vere timafuna tizikuimbira telefoni. President waku India wabwera ni madoctors kuti azakonze mkono wa order from above. There's no secret under the sun. This is Comrade Tayo on Ripopo FM. Madoctors kuti abwerewo kazi na vuta, koma ati madoctors kuli bwino aende ndi president. Nchifukwa chake taona president waku India wabwera mu dziko la Malawi, ndipo a president anyamuka ku Blantyre kupitanso ku Lilongwe akakumane ndi madoctor kuti akaone mkono kuti uzigwira bwino ntchito. No secret under the sun. I always said this is 2024, not 1964. Ndia Malawi ndi makamba kunena kuti asilikali akana zobera, ndipo nditha kukusimikizirani kunena kuti ma officials akulu top officials ya Electoral Commission ikulandira ndalama ma US dollars akuti kusangalasidwa cholinga azabere chisankho chiti kulibe kubera. Chisankho ichi mungoona kuzinamiza IMCP ngati maganizo ani aluonera kuti muzabera chisankhochi. Ndibwerezenso kuti salu imene anafundikira agogo wanga siku limene amamwalira izakafukulidwa. Kulibe kubera. Inu mukuona ngati kuti pamene inu mukupanga zanuzi ifeso tangokhala. Amalawi kulibe kubera, awasabera, ndipo mashini amene iwowa akonzekera kuti abere aja amene aja sazagwira ntchito, ndipo siku loponya mavoti mashini amene aja azakhala kuti asiratu kugwira ntchito.
ndi pamene muzadziwe kunena kuti Comrade Tanyoja amanena tizoona eti kulibe kugwira ntchito machina amene aja nafenso anyamata athu ali kalikiliki up and down palibe kugwira ntchito zimene zija zinalephera ku Venezuela zinalephera ku Philippines kuti zinagwidwa tauzidwa kale machitidwe ake kuti zisagwirenso ntchito mwangono nga ndrama kwaitana anthu amene aja asmart metric kuti azabere chisankho kulibe kubera chisankho olomuzima pa podium ndikumayankhula tapanga nsewu kwakuti tabweresa mafuta ake ati mwabweresa mafuta ake ati pano kwabwera mpunga umene siwachokanso kumaiko ena otithandiza sikuti wina azima pachulu kunena kuti tikugawa mpunga osowano mulibe china chilichonse MCP chonena kuti mungathe kuapasa amalawi inu zakukanikani basi muzingokonzekera zisitani zovala kulongeza msutukezi kunena kuti 2025 we are going. This is Comrade Tajwa on Ripopo FM. Maloya amene ali pa standby 7 majaji 7 komanso kuli maloya amene akulandiranso nawo ma US dollars nkhani yake kuzabera chisankho game imene yonse igwira maloya takutulukirani mulipo 7 ndikutchulani mayina anu posachedwa pompa inu osaka panopa tizisakana magemu amene osagwira pali maloya 7 amene akonzekeresedwa kunena kuti zikasakhala kuti sativuta inu musakhale pasogolo mukapange chonchi game imene yoyo siteka taitulukiranso game imene yoyo. This is Comrade Tajwa on Ripopo FM. Ma officials tikuti Electoral Commission akulandira ma US dollars ndekuli ma juniors kumene koko ku Electoral Commission simukuziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani ndetufuna tikuuzeni mabwana anuwo akudya $2 ato akudya mane ali Comrade Tajwa paka kundipanga choncho ene kuti akudya mane ndikuchita kusowa ndila ujeni ndila black label yomwe Amalawi awado akugwirisa ntchito mphawo ndikumampasa ndalama awado la nyuwani la nyuwani omwewo achairman ambozi awado omwewo director general omwewo general manager omwewo mneneri wa chipani omwewo bodyguard wa Chakwera omwewo maudindo onse asanjikiza awado awado akugwirisa ntchito nchimwene wawo kumapita nkumakagula oimba oti Malawi ndizomvesa chisoni kunena kuti achimwene wawo awado ndamene anapitanso kukagula antenje ndipo ndalama imene inali yonena kuti agulidwe antenje inali 50 miliyoni koma awado anachosako 45 miliyoni anapasa antenje 5 miliyoni muli bwanji antenje kumene muliko munaseweredwa gemu mbiri yanu ndikuipa azanu ndikukujerani masuku 45 miliyoni ndikuika pathumba ino ndikupita ndi 5 miliyoni 45,000
awadoado anayika pathumba 5 miliyoni ndimene anapasidwa Antenje. Kuchenjera konse kuja kumagwirisa ntchito maina a muluzi konse kuja ife timaona ngati munalandira ndalama zambiri 5 miliyoni Popo FM 50,000 ranzi kandrama kachepereji Antenje olomuka na pemphatu anthu aku South Africa akanakusongerani choncho nchimwene wawo wa awadoado mwinatu amalawo akumuzi awadoado simukwaziwa alinda sitikwaziwa Richard Chimwene Banda akugwirisa ntchito nchimwene wawo Wycliffe Chimwendo kupita kumakagula oimba ndikunena pano amlaka maliro anapasidwa ndalama yokwana 1 miliyoni kuti apeke nyimbo. Atapeka nyimbo ija chifukwa chonna kuti mkati mwa nyimbomo munalibe mawu achakwera anapasa 350 miliyoni ali nyimbo hii simunaikemo zina la achakwera chikuti tu kama ndi dusa analandira 350 miliyoni ndi pamene Adanlu amalandira 500 miliyoni kulolera kuononga dzina lawo iwo nkulandira 500 miliyoni. Chigawo chakumadzulo ndikufuna ndiyamikire chigawo chakumadzulo Amalawi ndikufuna ndiyamikire Evans Melika amene anaitanidwa amene anafikiridwa ndi awadoado mkulu wawo kunena kuti ndikupasa 15 miliyoni utipekere nyimbo yabwino yotamanda achakwera. Ndofuna ndithokoze kwambiri Evans Melika komanso ndofuna ndiyamikire banja lonse chifukwa chokana 15 miliyoni. Evans Melika ananena kuti ndikhoza kuimba nyimbo koma nyimbo izakhala kale ndipo zimene ndayankhula zizakhala zilipo mpaka kale mpaka ine ndizamwalira. Ndiye ndikhala zonoti ndayimba zaboza koma tsiku la chiweruzo pakati pa ine ni Mulungu wanga ndi pamene pakakhale ntchito. Ndamunamiza Mulungu, ndalola mtundu wa Malawi kuti ukakhale muziphinjo kuti ine zanga zikandiyendere. Achimwene wawo awadoado anatembenuka ndi 15 miliyoni kwacha. Ndofuna ndithokoze Evans Melika kunena kuti choyamba munautenga umunthu ndikuyika patsogolo ndikudziwa kunena kuti munthune ndine wopa Mulungu. Kodi ndikanamiza Mulungu chizachitike ndi chani kutsogolo kwa kutha kwa moyo wanga? Evans Melika ambuye azilemekezeka. Amalawi ochuluka amazibusa ochuluka chemtimwikise pa mapemphero. Evans Melika nkutheka asatanawa mmene ndangonena zimenezi azikhala ali naye koma timwikirize pa mapemphero. Munthu mmodzi woimba amene ifali Mpopo FM titafufuza tapeza zona zenizeni ndi Evans Melika amene wakana ndrama ya kumidima. This is Mpopo FM. We've come ready Tanywa. Mulibwanji akasawo kama ndi dusa. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 . 。 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . 。 . 。 . 。
zomvesa chisoni akazawo akama ndi dusa ife timaona ngati khalidwe lija mmapanga lija loma apulira anthu siketi mwasi yathu zamvekatu kunena kuti munali mplanta ya moto mmenemu munali ndi mkulu wina wake pamene ndikuchoka pa Limpopo FM nkhani yanga yayikulu ndiyonena kuti muli bwanji na majaketi zikale ng'oma komanso muli bwanji Steve Kayuni muli bwanji Ax Mwanga komanso Hobson Ntaka komanso muli bwanji Jessica Bwira osayiwala chimwene yanga amtinta mulibwa mwaenda kubanji ku South Africa. Amalawi kalukuku omwe kamene ndakachulaka kanachoka kameneka ena mwayo anapita kuoma kapemphesa fetereza ndipo bwera anaima mu South Africa ku South Africa kumeneku anamizira kunena kuti akufuna apereke mavuto a Malawi amene ali mu South Africa amene akukumana ndizovuta mkatikati mwawo mokambiranamo ndikubweresamo nkhani yonena kuti mutithandize kutigwirira Comrade Ntanyiwa komanso mutithandize kutigwirira Wabakiri TV zimenezi amakambirana ndi nduna ya Home Affairs mdziko la South Africa Arion Sheiba. Amalawi ndizomvesa chisoni kagulu kameneka kalephera mission yawo auzidwa ndi dziko la South Africa kunena kuti nkhani yokhuzana ndi social media access to information cyber sizikugwirizana ndi kuagwira anthu nkhani imeneyi mupite muzikakamba kwanuko anthu wasima criminals akanakhala ma criminals mwati dzina lawo ndani akuti winayo Ntanyiwa laba mbwake sitikuliziwa winayo Bakiri TV laba mbwake sitikuliziwa zituzi ngabe alibe zituzi za Nyamatawo koma akufuna kuagwira Nyamatawo Hobson akweri ya thete amenye aja wani ngati mmene anajera wani amalemu anjale ngati mmene anajera wani malemu achalira awa mutengaso nambala wanuja tione kumene atatere Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa pa Limpopo radio station Hobson mwachuka mwafika paja pa nambala wani paja ndodo zituluke sopano ndodo ziyang'ane ku chigawo cha pakati ndodo zikalozedwe m'manyumba mwa anthu onse ndodo zituluka Boni Kalindo ndodo zituluke aya bakutsekera mimba Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa choncho Amalawi mmene ndikuyankhula muno ndikonena kuti azikale ng'oma abwerera ku Malawi kwa mamishoni yakona boma la South Africa lakana kunena kuti yayi ngani za social media sizikukhuzana anthu wasima kirimino komanso ngati ali mdziko muno sitinamve kuti apalamula ngani ndionena kuti kuononga mamiliyoni ambirimbiri
nkumapita ku South Africa pamene Antonio ali mu area 47 pamene Wabakiri Muluzi ali kudeza. Chimene mukutayira ndrama zochuluka ndi chani? Nzanga Wabakiri Muluzi ali kudeza, ine ndili ku area 47. Why can't you come? Mukuopa chani kutiyandikira? Ndodo zavuta ndodo mupita tu mmozi muzipita mmozi bwanja angogwa koma sisi naoneka bwino chachilika nchakuti chakuti inu si muli ndi mfuti zinachoka ku Israeli, ife ndetu kugwirisa ntchito za makolo tu. Ndikatero sopori mpapa fama ndikoti walepela namajekete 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 namajeke walepela namajekete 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 namajeke walepela namajekete namajekete namajeke walepela namajekete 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 namajeke walepela namajekete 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 namajeke walepela namajekete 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 namajeke walepela. This is Comrade Antonio on Limpopo FM Wanyanayo. Namajekete namajekete namajeke walepela namajekete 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 Jezebeli walepela namajekete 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 Jezebeli walepela. Ndikatero samala chikao changu maziro tisiane pompa mnadi ndine Comrade Antonio tikumaneso mawa Friday special. Club Junta, building better Africa.